qui s'appelle D'Alger et d'Amour. Donc c'est une réconciliation avec Alger, qui est ma ville, la ville où j'ai grandi. Et c'est aussi la ville d'un grand auteur qui est Albert Camus. Et Camus disait dans Noce, ces courts instants où la journée bascule dans la nuit, faut-il qu'il soit peuplé de signes et d'appels secrets pour qu'Alger en moi leur soit à ce point lié. 10 heures, figées, irrémédiables, insolentes, aiguës, inévitablement graves et inoubliables. Nous évoquons un soir possédé, la mer infinie aux ambres perses, perdure, fatalement le ressac frémissant, les vents en cœur de douceur et d'impatience mauve. Inéluctablement, nous nous retrouvons secrètes le soir, les voies bercées de brises sibarites et de palmiers étoilés, les senteurs précoces de l'été pétillant d'Alger, à s'évanouir, à s'oublier, Alger, terriblement belle et violacée. Le ciel épousant tes couleurs chaudes et indéfinissables, le chant inépuisable de l'aïeul et tes murmures d'amour, ceux que tu tais te célèbrent à l'ombre émue de tes fougueux lentisques. Fumée solennelle d'ombre gris, le sirocco embaumé de ta soif légendaire, le haïk immaculé de tes vierges lunaires, le caraco perlé de nu, le serroil au miroir de grâce, les caftans ivres, les soies éperdues, l'orion auquel tu tiens semble jalouser les parfums suaves de tes éclaircies nocturnes. Que j'ai intitulé « Nostalgique Titim Fanonien ». Parce qu'il se trouve que, alors Titim ça veut dire devinette en créole, et il se trouve que Frantz Fanon, quand il était petit, habitait la maison juste contiguë à celle de ma maman. Et encore une histoire de fille, vous savez, quand on est une petite fille à cette époque-là, on n'a pas le droit de jouer aux billes. Parce que quand tu joues aux billes, tu t'accroupis et on voit ta culotte. Donc, défense pour une fille de jouer aux billes. Or, avec le petit Frantz Fanon, ils avaient à peu près le même âge, donc elle allait y jouer avec ses frères et le petit Fanon. Alors, ils étaient toujours en train de guetter pour voir si, bien sûr, la servante n'allait pas les apercevoir, celle qui était chargée de les surveiller, parce que sinon maman était battue. Vous savez, c'était l'époque des châtiments corporels, hein, et mais elle avait fait son petit acte de féminisme avant même de savoir que ça existait. Elle disait, ce n'est pas normal d'aller quand même, de devoir se priver d'un jeu uniquement parce qu'on risquait de voir sa culotte. Alors, donc petite devinette. Je suis à la fois frais et chaud. Ah oui, j'ai oublié de dire que le papa de ma maman était boulanger. Je suis à la fois frais et chaud. Qui suis-je ? À la fois frais et chaud. Qui suis-je ? Le pain sorti du four. Titim, bois sec. Ah, tendre comme mie de bon pain, je prends l'odeur inconnue de mon maternel grand-père, béquet goyave, boulanger naguère à la rue Isambert, le mythique aventurier qui avait retiré ses pieds jusqu'au canal de Panama, que je n'ai pas eu le plaisir de connaître pour lui dire cette devinette au temps où j'étais petite, car il avait pris courir vers le pays sans chapeau, là-haut. Quelque part, ni Panama, ni Bakoua, quand ma mère me fit voir le jour. Dans la Venelle, entre boulangerie Pierre-François et maison des Fanons, enfant, ma mère jouait aux billes avec le petit Frantz, au risque de prendre une volée, car c'était interdit aux filles de jouer aux billes. Quand tu te mets à croupeton, pour pointer dans le cercle glouton, la tique, la capite ou la clotte, ma chère, on voit ta culotte. Ton petit Jésus va partir, tu vas faire pleurer la Sainte Vierge.
En instinctive féminitude avant la lettre, bravant interdits et tabous, et tout ce galimatia magico-religieux dont la marmaille n'avait que faire, mon héroïque future mère avait un allié de taille en la personne petite alors du futur révolutionnaire, le petit Franz, qui en une stratégie guerrière faisait le guet pour que ces fouillayas de servantes ne voient pas la scandaleuse petite mulâtresse effrontée en flagrant délit de jeu de billes avec les garçons et n'aille pas dénoncer l'outrance, l'outrecuidance de ce dévergondage à nul autre pareil aux grandes oreilles.